Sea, fáilte isteach go Staid Naomh Iarla anseo i dTuaim i gContae na Gaillimhe go chluiche leathcheannais i gCraobh Chonnachta peile i gcúrsaí peile mionúir anseo idir Sligeach agus Gaillimh, Gaillimh dar ndóigh ina mbaile agus i gcluiche leathcheannais ag iarraidh áit a bhaint amach sa gcluiche ceannais i gcoinne Mhaigh Eo agus an dá fhoireann seo théis teacht chun cinn sa mbabhta Ciorcal na Spideoige, Maigh Eo sa gcluiche ceannais mar a deir mé agus Gaillimh agus Sligeach. Thug an dá fhoireann seo aghaidh ar a chéile cúpla seachtain ó shin. Ach tá siad fáil faoi réir le dhul ag imirt anseo agus Gaillimh dar ndóigh sa mbaile. Agus tosóidh muid b'fhéidir le foireann na Gaillimhe agus roinnt athrachaí déanta ón gcluiche a d'imir siad i gcoinne Liatroim an tseachtain seo caite. Dar ndóigh cluiche ar chaill siad ach nár ghá dhóibh gnóthachtáil. Sa gcúl tá Kyle Gilmore agus ag uimhir 3 ansin tá fear na Gaeltachta Tomás Farthing tosaí mar lánchúlaí. Vinny Gill ag uimhir 4, deartháir dar ndóigh le Tony Gill a bheas ag feannadh na Gaillimhe i ngrád na sinsear Dé Domhnaigh agus Cillian Trayers ag uimhir 6. Beidh seisean ag imirt do Ghaillimh san iomáint. Amárach d'imir sé an tseachtain seo caite i gcoinne Chontae an Chláir. Beidh sé i gcoinne na Laoise amárach. Chomh maith leis sin, ag lár páirce, beidh Jack Lonergan, fear eile a bheas ag caitheamh geansaí na Gaillimhe i gcúrsaí iomána amárach. Mar sin, 6 agus 8, beidh cúpla uair a chloig dian ar an bheirt óg sin as Baile Chláir na Gaillimhe i gcúrsaí peile. Tá an bheirt sin ag imirt. Sna tosaithe ansin, beidh siad ag súil le Colm Costello ag 40 slat agus Eoin Morgan uimhir 2 aige an t-aicsean a dhéanamh agus an líne lántosach, sé Éanna Monaghan a fuair 1-6 i gcoinne Shligeach cúpla seachtain ó shin sa gcéad bhabhta as Baile Chláir na Gaillimhe chomh maith agus Charlie Cox, fear eile as an nGaeltacht, as Maigh Cuilinn ag uimhir 15. Sligeach, bhuel, mar a deir mé, gur buaileadh iad i gcoinne na Gaillimhe 4 12 le 0 8 roinnt seachtainí ó shin ach bhuail siad Ros Comáin 1 16 1 16 le 0 15 an tseachtain seo caite a chinntigh an bua. Agus sa gcúl acu sin tá Diarmuid Henry agus ansin lánchúlaí tá Oisín Conlon agus fear gur fiú súil a choinneáil air, cosantóir Ronan O'Hehir as Naomh Muire ag uimhir 2. Beidh siad ag súil le Robert O'Kelly Lynch a bhí ar an bpainéal an bhliain seo caite. Fuair seisean cúl i gcoinne Ros Comáin agus na deartháireacha dar ndóigh, clú is cáil ar chlann O'Kelly Lynch i gcúrsaí iomána agus cúrsaí peile agus fear eile as Cumann Naomh Muire. Lár na páirce, fear a scóráil 0-4 an tseachtain seo caite, sin é Dylan Walsh ag uimhir 9. Ansin sna tosaithe tá Ronan Niland as Naomh Muire ag uimhir 11 agus a chomhghleacaí as an gclub céanna ag lántosach Shay O'Neill do Naomh Muire. James Foley ag uimhir 15 agus fear a scóráil dhá chúilín an tseachtain seo caite, Eli Rooney ag uimhir 13. Sé sin é foireann Shligigh, muid ag fanacht le Órán na bhFiann. Sé Shane Corcoran réiteoir na hoíche anocht agus beidh seisean ag súil le cluiche breá oscailte, tráthnóna go hálainn. Cóir, níl aon chóir láidir ann ach an méid gaoth atá ann, tá sé a dhul agus muid ag breathnú amach ar an bpáirc ó taobh láimhe deise go taobh láimhe clé ach muid ag fanacht le Órán na bhFiann anseo i Stáid Naomh Iarla atá an Dromchla ag breathnú go hálainn ar fad, an-te, ach éistfidh muid anois le Amhrán na bhFiann. Chuile shórt faoi réir mar sin idir Sligeach agus Gaillimh Amhrán na bhFiann casta agus muid ag fanacht anois leis an mbainisteoir, leis an réiteoir Shane Corcoran tús a chur leis an gcluiche seo. Mar a deir mé, 4 12 le 0 8 a ghnóthaigh Gaillimh sa gcéad bhabhta, sa gcéad chluiche idir na foirne seo. Ach ní dóigh go mbeidh an méid sin idir na foirne an tráthnóna seo. Lucht bainistíochta na Gaillimhe, Alan Glynn, dar ndóigh fear Naomh Mícheál, Timmy Rabbitte a bhí i gceannas ar foireann na mban le roinnt blianta agus Mícheál Antaine Ó Loideáin as an Cheathrú Rua chomh maith le Michael Comer, iar-pheileadóir na Gaillimhe as Cora Finne. Mar sin, taithí agus neart ar bhinse na Gaillimhe, an lucht bainistíochta Shligigh, David Caffrey, Bernd Kelly, Kelly, Joe Neary, Gary Mullen agus Liam O'Gormley. Mar sin, na foirne ag fáil faoi réir don chluiche seo agus muid díreach ag fáil faoi réir leis an clog a thosú anseo i Staid Naomh Iarla. Agus ní tá tráthnóna níos fearr a fháil le cúrsaí peile. Neart cluichí imeartha ag an dá fhoireann seo go dtí seo. Ag iarraidh áit a bhaint amach i gcoinne Mhaigh Eo sa gcluiche ceannais agus an Léim san aer ansin déanta ag Shane McGlinchey as na Réalta Thuama. Siad Sligeach a bhí san liathróid ar dtús agus Dylan Walsh. Dylan ag cur an liathróid deas isteach sa spás anseo. Chuile imreoir anois ag iarraidh seilbh a fháil luath. Faighte an t-am seo ag Tom Bailey as Tuar Srán. Bailey ar ais. Agus córas cosanta na Gaillimhe anois tite siar. Isteach fada le Eli Rooney. Rooney trasna ag Rian O'Callaghan. Neart imreoirí anois Tommy Ross, fáil seilbh na peile, Tommy Ross dul chun cinn, spás agus luas ag Tommy Ross, beirt imithe chun cinn, casann isteach chomh fada le Cian Carty, Carty, blocáil iontach déanta ansin ag fear na Gaillimhe, Seán Dunne as Bearna. Blocáil iontach, ach í faighte ar ais anseo ag Daniel King. King, bhuel bhí sé ag cuimhniú air. Sligeach anois, luas isteach le Dylan Walsh, Dylan Walsh, fuair sé cheithre chúilín an tseachtain seo caite, bhfuil an ceann sin cruinn, níl an ceann sin ró-ard agus ar chlé, ach tús maith ag Sligeach agus socróidh sé sin síos iad. Colm Gilmore as Seamróga Chartún. Cúl báire na Gaillimhe an tráthnóna seo agus feicfidh sibh Gilmore ag teacht amach go sciobthaí agus nuair a bhíonn deis aige an cic amach a thógáil go sciobthaí tógfaidh sé ach an ceann seo síos glan díreach síos sa lár. Neart imreoirí na Gaillimhe ansin cuireann fear páirce Shane McGlinchey lámh leis ach éiríonn le Gaillimh an pheil a fháil isteach fad le Eoin Morgan. Eoin Morgan casadh taobh amháin, casann sé isteach ar an gciotóg isteach fad le Colm Costello. Costello ard, casadh sí isteach, casadh sí isteach go Costello. Cúilín álainn ar fear 40 slat Dún Mhór Mhic Éil agus ar fud na Gaillimhe. Théis an chéad scór a chlárú théis 90 soicind agus socróidh sé sin síos leaids na Gaillimhe cúilín ón imirt ó Colm Costello. Scór deas é sin. Agus díreach an cic amach. Seo do cúl báire Shligigh, Kyle Gilmore. Amach go lár na páirce. Ceann fada. McGlinchey, fear mór láidir agus léim ollmhór aige i lár na páirce agus anois Gaillimh ag dul ar an ionsaí. Seo é Mark Mannion, Bóthar na Trá, Cnoc na Cathrach. Ar ais ag Morgan, Eoin Morgan. Seilbh na peile an chéad seilbh faighte ag Stephen Curley. Curley amach chomh fada le Ross Coen. Fear as Eanach Cuain, tabhair pas chomh fada le fear as Cora Finne. Ar ais anois chomh fada le Mark McManus, Bóthar na Trá, Cnoc na Cathrach ar imeall na cathrach ansin i nGaillimh agus, bhuel, cic saor gnóthaithe aige ar imeall an stua ansin agus cic saor a bheas ann anseo do Ghaillimh. Sin lántosach Éanna Monaghan, fear as Baile Chláir na Gaillimhe, an club is ceann de na clubanna is cóngaraí anseo go Tuaim a thógfas an cic saor seo, lántosach leis an gciotóg. Fuair sé 1-6 i gcoinne Shligigh cúpla seachtain ó shin. Ag iarraidh an chéad scór a chlárú, ceann eile buailte ard. Tá mé ag ceapadh go bhfuil an cúl báire ag breathnú air agus go bhfuil sé sásta go maith. Níl sé sásta go maith, sé mar taobh lí cúl atá sásta mar sin imithe thar an trasnán. An dara cúilín faighte ag Gaillimh agus muid Díreach 2 nóiméad le beagnach na cois caite, ceann ó chic saor agus ceann ón imirt, tús maith ag Gaillimh. Sin a bhí uathu don aghaidh. Chaill siad i gcoinne Liatroim an tseachtain seo caite agus ansin chaill siad i gcoinne Mhaigh Eo an tseachtain seo caite. Sí faighte amach anseo Colm Costello, Colm Costello díreach an cic amach, sin scór éasca ansin agus botún ag cúl báire Shligigh, Diarmuid Henry. Beidh sé ag iarraidh é féin a shocrú síos anois. B'fhéidir go raibh fear an dá slat Costello ag cuimhniú ar an lob ach cúilín tógtha aige. Agus leaids na Gaillimhe ag béiceach anseo agus b'fhéidir cur isteach ar leaid fear óg Shligigh. Tógfaidh sé soicind, tiocfaidh sé fada agus b'fhéidir an cinneadh ceart déanta aige. Amuigh ansin tá Eli Rooney, Rooney a dhul suas, lámh amháin faighte aige, an marc gnóthaithe aige agus anois tá seans ag Sligeach dul ar an ionsaí. Ba bhreá leo b'fhéidir scór in iad a haon a shocrú síos. Siod fear a bhí ar an bpainéal anuraidh, Ronan Niland. Fanacht le fear thimpeall, tíocht timpeall ar an lúb sin anois ag Robert O'Kelly Lynch. Ar ais chomh fada le Niland. Fear Naomh Muire, ceann cliste isteach sa spás ag iarraidh Shay O'Neill. Shay ag casadh, casann sé thaobh amháin agus feiceann sé Cillian Trayers ansin. Agus caithfidh Sligeach dul amach. Agus an áit a bhí luas acu, tá siad théis moilliú síos ar fad agus sí faighte ag Ryan Gillespie as Easkey. Sligeach ó thaobh amháin na páirce go dtí an taobh eile. Ryan O'Callaghan anois. Sin liathróid álainn isteach sa spás. Ba cheart mar scór deas anseo. Níl ag O'Kelly Lynch. Preabadh sí chomh fada le James Foley. Fear na nGael, ní raibh sé in ann í a choinneáil seo agus b'fhéidir go raibh tuilleadh ama ag fear Naomh Muire, Robert O'Kelly Lynch, an t-am sin ach feiceann sibh an dainséar a bhaineanns le fear atá ag caitheamh geansaí uimhir a sé ach is breá leis dhul chun cinn mar bhí mé ag rá níos túisce na deartháireacha ag imirt le foireann sinsir iomána Shligigh. Ach é sin ag caitheamh geansaí peile, fear eile a bhí ar an bpainéal na bliana seo caite amach go lár na páirce. An cumas ag fear lár na páirce na Gaillimhe agus anois faighte agus ar an ionsaí. Seans anseo ag Gaillimh a dhul chun cinn. Tá sí faighte ag Jack Lonergan. Lonergan isteach fad le Costello. Costello íseal. Costello! Báite aige. Leithéide de chúl, a leithéide de chríoch. Thug sé seans go Diarmuid Henry sa gcúl agus cúl ag Gaillimh agus tá Gaillimh anois imithe chun cinn agus ag tógáil ceannas sa gcluiche seo 1-3 gan aon scór acu agus sin sárchúl ansin. Agus sin an tús díreach a bhí ag teastáil ó Ghaillimh agus brú arís ar an gcúl báire. Agus bhuel, níl chúig nóiméad caite againn agus cúl faighte ag Gaillimh. 1-3 agus sin tús maith. Ach a leithéid de chríoch ansin a bhí acu. Gaillimh arís ar an ionsaí. An cic amach fada agus má tá in ann seilbh na peile a fháil, sé Lonergan a rinne an ruathar aonair. Agus anois fear eile a bheas ag imirt i gcúrsaí iománaíochta amárach, Cillian Trayers. Amach chomh fada le Mark Mannion. Mannion ag iarraidh dul chun cinn. Cosaint níos airde ag Sligeach anois, Gaillimh b'fhéidir sásta seilbh na peile a choinneáil tríd na lámha, Costello. Éanna Monaghan isteach Monaghan isteach chomh fada le Stephen Curley, Curley as Eanach Cuain, sin seolta, tá an ceathrú pointe agus tá 1-4 faighte agus sin é Stephen Curley an t-am sin go hálainn ar fad agus dháiríre an pas a fuair sé isteach ó Éanna Monaghan, bhuel rinne sé an job éasca dhó agus bhuel mar bhí Sligeach ag iarraidh b'fhéidir na néaróga ach go háirid bhí siad théis 4-12 a thabhairt uathu i gcoinne na Gaillimhe cúpla seachtain ó shin. Ní ní tús maith dhóibh siúd. Faighte ag cic amach faighte ag Gaillimh uair amháin eile an t-am seo. Ross Coen siar théann Ross, marc gnóthaithe aige ach leanann sé ar aghaidh isteach ar fad le Killian Trayers. Trayers, tá leis b'fhéidir gur thug sé cúpla coiscéim ansin. Tugann sé an pheil taobh eile Mannion. Pas láimhe ag Mannion taobh istigh den líne 45. Gaillimh ag iarraidh an cic pas a úsáid ach blocáil mhaith déanta ansin ag fear Shligigh. Anois tá seans ag Sligeach ar ionsaí. Preabtha amach as a lámh an chéad uair. Ach seans acu dhul roimh ionsaí má tá siad in ann an seilbh na peile a choinneáil. Dylan Walsh dul chun cinn. Dylan, tá sé 45 slat amach. Tugann sé thimpeall an t-am seo ar Adam Colleran. Walsh fós dul chun cinn. Sé in ann cúlaí tá fear taobh istigh chomh maith anois. Pas fada le Cian Carty. Cian Carty, caithfidh sé éalú siar. Agus uair amháin eile, dea-chosaint déanta ag leaids na Gaillimhe. Preabann sí amach fada le Eli Rooney. Bhfuil riail na buntáiste faighte aige? Níl. Leathbhlocáilte. Cic 45, cheapfainn a bheas ann. Ní hea, ná baol air. Cic amach a bheas ann do chúl báire na Gaillimhe. Agus ceann imithe amú agus, bhuel, b'fhéidir go mbeadh leaids óga Shligigh níos fearr b'fhéidir an cúilín a thógáil an t-am sin agus iad féin a shocrú síos mar tá an bhearna sin méadaithe anois go 1-4 gan aon scór. Agus Gaillimh, bhuel, ag breathnú thar a bheith dainséarach nuair atá siad in ann seilbh na peile a chur amach go láidir. Éiríonn Shane McGlinchey, faighte ag an dara iarracht, tugann sé pas láimhe fada le Jack Lonergan, Lonergan, bhí luas aige an tseachtain seo caite ag uimhir 7 a d'imir sé gona hiománaí an tseachtain seo caite ag uimhir 8 tráthnóna. Isteach sa spás, faigheann sé an treoir isteach fada le fear na Gaeltachta sin é Charlie Cox, Cox ag iarraidh a dhul thimpeall, bhfuil feall déanta ar Cox? Tá, a deir an réiteoir, ach cic saor atá ann seachas cic éirice. Cox ag déanamh go maith. Agus an chéad ionsaí ag Charlie Cox an t-am sin. Agus beidh seans eile ag an lántosach sin é Éanna Monaghan. Cúilín a aimsiú dhó féin. Ceann amháin faighte aige cic saor, an ceann seo i bhfad níos éasca dhó agus shamhlóinn go raibh sé thairis an trasnán. An bhearna sin ag méadú go 8 gcúilín. Tá sé sin déanta aige, 1-5 gan aon scór agus 7 nóiméad caite anseo i Staid Naomh Iarlaith. Agus mar bhí néaróg ag cur isteach ar Ghaillimh théis an tubaiste sin i gcoinne Mhaigh Eo, A mhalairt atá i gceist tráthnóna. Ceann amach gearr tógtha ag Daniel King. King ar ais fada le Tommy Ross. Fear Shligigh uimhir 7 ar a dhroim. Sligeach anois b'fhéidir ag iarraidh seilbh na peile a choinneáil ar feadh tréimhse. Iad féin a shocrú síos. Clár scór a chur ag obair. Agus sin cic pas isteach sa spás go deas déanta acu. Faighte ag an lántosach Shay O'Neill. Shay tugtha amach. Agus greamú álainn ag an t-am sin ag Adam Colleran. As na Creagáin Maigh Locha ach cic trasna a bheas ann. Anois chomh fada le Ronan Niland. Beidh siad ag iarraidh b'fhéidir ceannaireacht ó Niland ar an 40 slat. Tugann sé pas áfach. Tá an uillinn sin róghéar. Ceann dainséarach trasna an chúil. Breabfaidh sí sin i gcoinne mbeidh Tom Bailey in ann í a choinneáil istigh. Beidh Bailey in ann í a choinneáil istigh. Solo leis an gciotóg. Cic pas leis an deasóg. Amach chomh fada le Dylan Walsh. Dylan ag fanacht arís, fanacht le b'fhéidir an seans ceart a thógáil seachas b'fhéidir an chéad seans a thógáil ach fad le Ryan Gillespie. Gillespie, bhfuil sé ag iarraidh marc a aimsiú, déanta go maith, an marc faighte aige, níor chuir sé suas a lámh, mar sin lean an réiteoir, deir an réiteoir go an iomarca daoine ag tarraingt as agus déanta go maith ag James Foley ansin as na Seamróga. Agus cic saor anseo do Shligeach agus seo a bheas uathu anois iad féin a shocrú síos mar tá 1-5 ag Gaillimh, feiceann sibh, gan aon scór ag Sligeach fós. Agus an cic saor sin gnóthaithe ag James Foley agus ceann a bhí ag teastáil go géar ach níl aon mhaith ann muna bhfuil Sligeach in ann an cic saor seo a chur thar an trasnán. Ní ceann an-éasca Niland ach tá sé sách maith le thógáil agus é sin seolta ag Ronan Niland thar an trasnán, fear Naomh Muire agus an chéad scór ceann seo tíocht ó chic saor is cuma leo dáiríre aon scór théis 9 nóiméad. Agus b'fhéidir go mbeadh go socródh sé sin síos leaids Shligigh, dar ndóigh seaimpíní na bliana seo caite. Ach botún déanta agus í faighte an t-am seo ag Sligeach agus í faighte ag Cian Carty ag iarraidh an lámh, pas láimhe a chur fada le Bailey, éiríonn le Bailey piocadh suas Carty a dhul chun cinn. Carty isteach fada le Niland. Anois tá Niland ag dul chun cinn, feiceann sé Carty an dóir, tugann sé pas láimhe, bhfuil Carty in ann cúl a aimsiú anseo, bhfuil sé imithe isteach, tá sé imithe isteach sa gcúl, sin freagra iontach ag Sligeach, déanta go hálainn ag Cian Carty, ní dóigh liom gur chuir sé a lámh, níor chuir sé an liathróid isteach ina lámh ach shleamhnaigh sé go deas réidh ina lámh chlé síos ar a chois chlé agus cúl faighte ag Sligeach agus sin díreach a bhí ag teastáil ó Shligeach agus go deimhin ón gcluiche seo mar go gcinntíonn sé go bhfuil Sligeach anois théis socrú isteach agus choinnigh sé breá íseal é agus cúl báire na Gaillimhe, Kyle Gilmore, ní raibh sé in ann mórán a dhéanamh faoi sin ach arís na ciceanna amach a dhul amú, rud dainséarach é. Amach go lár na páirce. Seo le Shane McGlinchey. Déanta go maith ag Shane McGlinchey i lár na páirce. Tá sé mór ard ach tá sé in ann bogadh agus tá sé in ann léimt fear Réalta Thuama an fhoireann baile anseo. Isteach fad le Cox. Cox. Breathnú thaobh amháin, tugann sé pas cliste. Anois tá seans ag Gaillimh dhul chun cinn arís. Freagra a thabhairt feall déanta ar fear na Gaillimhe. Tá, a deir an réiteoir agus cé go bhfuil sí seolta thar an trasnán, cheapfainn ag Éanna Monaghan faoi dheireadh. Is cic saor a bheas ann agus seans ag Gaillimh anois freagra a thabhairt ar an gcúl sin agus an 1-1 sin a fuair Sligeach agus sé Éanna Monaghan agus é péire faighte aige go dtí seo agus ag tús an chluiche ní mórán de ghaoth anseo tráthnóna ach má tá sé ann tá sé i seolta na Gaillimhí sa gcéad leath anseo agus an ghrian níl sé an-an-láidir. An lántosach buailte go deas aige thar an trasnán ag Éanna Monaghan, 3 cinn faighte aige go dtí seo agus ag Gaillimh théis an 1-1 sin a fhreagairt. Ach beidh siad anois ag iarraidh brú, b'fhéidir, a chur ar an gcic amach seo arís. Seo le Diarmuid Henry. Henry, déanta go deas aige, ceann cliste gearr agus an ceann sin ag oibriú amach níos fearr ag Sligeach seachas na cinn fada ach tá Tommy Ross faoi bhrú, caithfidh sé casadh siar ach tá beirt taobh leis agus í faighte anseo ag Robert O'Kelly Lynch. Lynch ag Gillespie. Faighte ar ais ag Gillespie anois, fear lár na páirce. Oisín Conlon, lánchúlaí taobh thiar dhó. Ach trasna na páirce a théanns Gillespie. Sin ceann dainséarach thuas san aer, déanta go maith ag fear Shligigh. Anois tá an spás oscailte ag Robert O'Kelly Lynch. Dhul thar an líne 45. Fanann sé le leathbhádóir agus sin é Dylan Walsh. Dylan Walsh is breá chun cinn. Tá Walsh in ann í a chur siar fad le Ryan O'Callaghan. Callaghan ag O'Kelly Lynch, beirt as Sligeach ansin, 2 gheansaí dubh. Ag iarraidh Dylan Walsh a aimsiú, ag iarraidh dul timpeall ar an gciotóg, amach fad le Niland. An dtabharfaidh aon duine faoi na postaí anseo, Bailey. Siar a théann siad chomh fada le Ryan O'Callaghan. Agus caithfidh siad brú siar, leaids na Gaillimhe, triúr déag as Gaillimh anois, istigh den líne 45 agus iad ag fanacht le Sligeach b'fhéidir, ionsaí a dhéanamh. Dylan Walsh díreach taobh amuigh den líne 45 sin, má tá sé in ann b'fhéidir kick pass cliste a thabhairt isteach, beidh marc acu. Tommy Ross ag iarraidh dul thimpeall ar fear lár páirce na Gaillimhe sin Jack Lonergan. Ross ciceáilte aige, faighte ar ais ag Gaillimh anois ag Jack Lonergan. Lonergan, feiceann sé an lántosach ach déanta go deas ansin ag Ryan O'Callaghan, chuir sé lámh isteach mar dá n-éireodh le Éanna Monaghan an liathróid sin a fháil. Bhí Gaillimh ar an ionsaí, bhí sé thar a bheith dainséarach. Ceann sin ach botún déanta ag fear lár páirce. Anois tá seans ag Gaillimh an ionsaí. Seo le Eoin Morgan. Morgan as Baile Chláir na Gaillimhe. Níl duine ná deoraí ar an lántosach sin é Éanna Monaghan, a leathbhádóir sa gclub céanna. Isteach fada an t-am seo ag iarraidh Stephen Curley a aimsiú. Stephen Curley agus titeann Stephen Curley bhí sé sonc beag sa droim agus cic saor, b'fhéidir cic saor cliste má dá n-éireodh le Curley an liathróid sin a fháil taobh istigh go mbeadh sé éalaithe taobh istigh agus ní dóigh liom go bhfuil an réiteoir Shane Corcoran chun tada a rá leis an gcosantóir. Níl, go deimhin. Baile Chláir na Gaillimhe a ghnóthaigh an grád mionúir sa gcontae seo na bliana seo caite. Grád A agus B agus, bhuel, tionchar sin fós le brath ar an bhfoireann seo. Monaghan. Buailte thar an trasnán agus é go deas ag Éanna Monaghan. Cúilín eile aimsithe aige. Agus an chéad cheann ní raibh sé éasca ach chuile cheann eile éasca go maith ag lántosach Bhaile Chláir na Gaillimhe. Agus bhuel Baile Chláir na Gaillimhe níl sé i bhfad as an áit seo agus club ní amháin atá ag teacht chun cinn i gcúrsaí faoi aois ach sa scoil chomh maith. I gColáiste Bhaile Chláir na Gaillimhe. Gaillimh arís ar an ionsaí. Faighte an t-am seo Killian Treyers, Killian Treyers breá dul chun cinn. Amach fad le Monaghan. Monaghan, d'iarr sé faoi na postaí ón líne 45 troighte ach briseadh sin i mbéal a chúil. Preabadh sí ar an astro agus tá sí preabtha thar an trasnán. Ní dóigh go b'in a bhí i gceist aige ach, bhuel, sin an tábhacht a bhaineann leis an astro atá ar imeall na cearnóige anseo agus an cúl báire, Diarmuid Henry, ní raibh mórán le déanamh aige ach breathnú ar an liathróid sin preabadh agus ceann eile faighte ag lántosach na Gaillimhe. Agus beidh mé cinnte go b'in an ceann is aistí a fuair sé an tráthnóna seo. Cic amach imithe i dtraipisí arís ar Shligeach. Faighte go sciobtha ag Curley isteach fada le Colm Costello. Costello casadh ar a deasóg ach an ceann sin thuas suas san aer. Cox ag iarraidh bheith í aimsiú déanta go maith ansin ag fear Shligigh sin Daniel King agus amach fada le Ronan O'Hehir. O'Hehir a bhí thar cionn sa gcéad chluiche i gcoinne na Gaillimhe. Ar ais chomh fada leis an gcúl báire Diarmuid Henry. Henry. Pas láimhe tríd na lámha anois ag Ryan O'Callaghan. Ní raibh pasanna coise go dtí seo sa gcluiche seo. Ach tá mórán fonn ar Shligeach anois a dhul chun cinn seachas na lámha. Ryan Gillespie, tá siad slogtha isteach anseo. Gaillimh an taobhlíne a úsáid mar cosantóir sa mbreis agus é sin déanta acu agus anois tá seans ag Gaillimh b'fhéidir an seilbh a fháil ar ais ach an réiteoir ag rá go raibh sé sin faoi bhrú agus bhuel beidh seans anseo ag Sligeach éalú amach as. 7 gcúilín idir na foirne agus an 3 chúilín deireanach faighte ag Gaillimh. Fuair Sligeach an cúilín sin. Faighte ar ais ag Stephen, Stephen Curley. Curley amach fada le Jack Lonergan. Ní an pas is fearr fada le Ross Coen ach éiríonn le Coen í phiocadh suas. Agus triantán beag tógtha ansin ag Gaillimh agus Jack Lonergan arís. Tá sé go leor áiteachaí ar an bpáirc tráthnóna. Beidh sé go leor áiteachaí, tá mé cinnte, i bPáirc de Bhúrca amárach. Seo é Vinny Gill. Gaillimh, coinneoidh siad na peile go deas, cruthú spás dhóibh féin, faighte ag Curley, trasna ag Ross Coen, amach fada le Jack Lonergan. Lonergan, pas, kick pass trasna fada le Vinny Gill agus Gaillimh sásta anois na peile a choinneáil. Is gan aon bhrú teacht orthu. Anois í faighte ag Monaghan. Monaghan a dhul chun cinn. Treyers leis. Monaghan fós ag imeacht chun cinn. Éanna Monaghan fós ag imeacht leis. Is é 30 slat amach ón gcúl a bhreapfaidh sí sin. Ní phreabfaidh i gceart dhó an t-am seo. Imithe ar dheis agus ar fóraoil. Ach an luas a bhí ansin ag Éanna Monaghan. An córas cosanta sin, an líne cosanta sin a bhriseadh. Agus sin na difríochtaí idir na foirne go dtí seo. Gaillimh dainséarach agus ag tógáil na seansanna. Diarmuid Henry tógáil an cic amach seo. Amach. I dtreo an áit atá muid anseo. Briste síos go deas ag Gaillimh agus í faighte ag Stephen Curley arís. Taobh taobh leis tá Jack Lonergan. Lonergan casadh ar an deasóg. Tabharfaidh sé an liathróid chomh fada le Shane McGlinchey. McGlinchey dul chun cinn. Seans ar chúl anseo aige. Buaileann sé íseal í ach tógfaidh sí sin. Thug bhuail sí sin cosantóir Shligigh agus cic ceathracha 5 a bheas ann agus b'fhéidir go raibh fear Réalta Thuama rómhuiníneach an t-am sin ach bhí sé cic ceathracha 5 Agus tiocfaidh cúl báire na Gaillimhe Kyle Gilmore as Seamróga Chartúin chun cinn, dar ndóigh club Derek Savage agus chomh maith leis sin club na Varleys le roinnt blianta, dar ndóigh ceann acu Adrian ag imirt le Nua Eabhrach sa gcraobh i mbliana. Ach siod fear óg atá ag caitheamh geansaí uimhir a haon na Gaillimhe. Seans aige an bhearna seo a mhéadú anois. Agus bhuel tá Gaillimh ag breathnú go maith go dtí seo, 1-8 le 1-1. 17 nóiméad caite sa gcéad leath. Gilmore, tá sí buailte cruinn, níl sí buailte cruinn, tá sí buailte ar dheis agus ar fóraoil. 3 cinn mar sin curtha amú ag Gaillimh agus 3 cinn curtha amú ag Sligeach ach an rud is tábhachtaí do lucht bainistíochta na Gaillimhe ná go bhfuil siad chun cinn. Cúl báire Shligigh. Go leor brú go dtí seo, go leor ciceanna amach tógtha aige chomh maith, Diarmuid Henry amach fada Tommy Ross, sin an ceann is ansa leo go dtí seo. Suntasach nach bhfuil siad ag dul fada agus aon uair atá siad ag dul fada, tá Gaillimh ag gnóthachtáil go leor de sheilbh na peile ansin. Amach fada le Oisín Conlon, lánchúlaí Shligigh, caithfidh sé a dhul chun cinn, feiceann sé geansaí marún na Gaillimhe amach os a chomhair gan mórán rogha aige, caithfidh sé dhul thríd agus an pas sin Caillte aige, faighte arís ag Oisín Conlon faoi bhrú ag leaids na Gaillimhe. Bhfuil an iomarca brú deir an réiteoir? Níl. Déanta go hálainn ansin ag Oisín Conlon agus éalaíonn sé go deas. Bhuel anois tá seans ag Sligeach dhul chun cinn. Tom Bailey amach i dtreo an taobh léibh, an uillinn ceart ar an liathróid sin isteach fada le Eli Rooney. Rooney ag iarraidh stop a chur leis. Tá Vinny Gill. Rooney casadh, tá sé ag iarraidh casadh isteach ar an taobh eile agus caithfidh sé casadh siar fada le Ryan O'Callaghan. Sligeach ag brath go mór go dtí seo ar na cosantóirí a dhul chun cinn. Ach seo é Ronan Niland. Casann sé taobh eile, taobh eile den pháirc agus Sligeach, bhuel tá sé ag tabhairt seans do Ghaillimh suí siar agus Niland anois isteach fada le Eli Rooney, Rooney casadh go deas, tá fear taobh dhó, feiceann sé sin, pas láimhe álainn isteach sa spás, bhfuil seans anseo acu, an lán tosach, ceann dainséarach trasna an chúil ach lánchúlaí na Gaillimhe, Tomás Farding sa Spidéal, fágann seisean é fada le Kyle Gilmore, faighte ag Farding. Déanta go deas, déanta go hálainn. Amach fada le Shane McGlinchey. Anois tá seans ag Gaillimh dhul ar ionsaí. Sin an áit atá siad dainséarach. McGlinchey dhul leis. Treabhadh leis chomh maith fada le Mark Mannion. Casann, breathnaíonn sé taobh istigh. Feiceann sé beirt cosantóir sa mbreis anois ag Sligeach. Ach í faighte ag Éanna Monaghan. Baineann sé amach an an sprioc ansin agus déanta go deas aige ach preabann sí amach an iomarca agus ní raibh le fear na Gaillimhe a choinneáil istigh ach suntasach go raibh Sligeach an t-am sin suite siar le beirt chosantóir sa mbreis. Ach Gaillimh sásta dhul i muinín na ciceála ag Éanna Monaghan ansin. Ach deacair ar Shligeach éalú amach agus na ciceanna amach. Ceann seo amach go lár na páirce. Níor dhúisigh siad mórán i lár na páirce go dtí seo. Suas a McGlinchey anseo. Déanta go maith ansin i lár na páirce ag Sligeach is cic saor a bheas ann. Agus Ronan Niland ceapaim a bhí an t-am sin ann. Cic saor gnóite aige. Sé go deimhin. Niland casadh sé casadh siar Robert O'Kelly Lynch. Anois bhfuil Sligeach in ann cúpla scór a aimsiú. Níor scóráil siad anois ón naoú nóiméad. Agus an caithfidh siad babhta scórála a chur leo. D'fhreagair siad an cúl a bhí faighte ag Gaillimh faoi bhrú ansin tá Ryan O'Callaghan ach deir an réiteoir gur sonc sa droim faighte aige. Agus caithfidh siad dul siar, fiú na ciceanna saor agus na ciceanna atá siad ag tóigeáil agus an pas láimhe sin, níl siad chomh cruinn is ar mhaith leo bheith. Ronan Niland anois, fear an 40 slat, pas trasna ach tá sé buailte ar an taobhlíne ag, ag faighte anseo ag Rooney. Caithfidh Rooney dul siar uair eile. Ronan O'Hare. Agus tosaigh siad san áit a bhí siad cúpla soicind ó shin, i lár baill ag Robert O'Kelly Lynch. Bhí sa nGaelscoil i Sligeach. Anois tá seans ag dhul ar ionsaí. Sin é Tommy Ross. Tommy Ross déanta go deas ach bhfuil an pas imithe amú agus tá, bhí sé ag iarraidh Dylan Walsh isteach sa spás agus Gaillimh anois agus ag iarraidh an ionsaí. Níl ach duine amháin, tosaí amháin as Gaillimh taobh istigh den líne 45 ach an pas sin imithe i bhfearas agus í faighte an t-am sin ag Shay O'Neill agus mí-ádh ar Ghaillimh mar níl duine ná deoraí seachas Charlie Cox fágtha taobh istigh agus Oisín Conlon fágtha taobh istigh leis. Sligeach coinneoidh siad an liathróid seo istigh, coinnithe istigh acu agus é sin ag Tom Bailey. Tom Bailey, ag iarraidh pas sciobtha a chur isteach ach cosaint mhaith déanta ag fear na Gaillimhe ansin agus go hálainn ansin ag Adam Colleran agus brú a chur ar Tom Bailey agus é faighte ar ais ag Gaillimh agus thiar ansin tá Eoin Morgan. Gaillimh anois ag tóigeáil agus coinneáil seilbh na peile faighte ag Trayers. Trayers tugtha chomh fada le Ronan Niland. Beidh an ghrian ag cur isteach air faighte anseo ag Ryan Gillespie. Gillespie fós a dhul chun cinn. Gillespie, d'éirigh sé faoi chúl. Greamú álainn déanta ansin ag Vinny Gill. Ceann cliste. Ach beidh cic saor faoi dheireadh anseo ag Sligeach. Agus, bhuel, beidh siad buíoch as sin b'fhéidir mar go raibh an pheil ar ais ag Gaillimh agus, bhuel, b'fhéidir gur an ghrian a bhí ag cur isteach ar imreoir na Gaillimhe an t-am sin. Agus ionadaí teacht isteach cheana féin go Ghaillimh ar go Shligeach. Agus sé Aaron O'Hara a thiocfas isteach in áit Oisín Conlon. Mar sin an lánchúlaí ag fágáil páirc na himeartha. Agus uimhir 17 Aaron O'Hara a thiocfas isteach. Agus, bhuel, caithfidh siad b'fhéidir rud eicínt a dhéanamh. 2 nóiméad is 20 caite agus é sin an dara scór faighte, an dara cúilín faighte ag Sligeach agus sin ceann a bhí ag teastáil go dóite uathu agus an bhearna sin laghdaithe go beagán. Ronan Niland leis an gceann sin ach, bhuel, sé píosa maith a fuair siad cúilín roimhe sin. 2 cic saor faighte ag Niland go dtí seo. Ach an bhearna sin, bhuel, ní bearna ollmhór é, sé chúilín, sé phointe. Ach déanta go hálainn aige McGlinchey i lár na páirce, is breá leis a dhul suas san aer ansin agus, bhuel, tá sé ina rí ansin, na hionsaí fada ag Gaillimh. Breathnaíonn sé trasna na páirce, ceann álainn le ciumhais na bróige amach fad le Ross Coen. Coen ag breathnú chun cinn, feiceann sé geansaí marún leis féin. Tugann sé an pas dhó, gheobhann sé ar ais chomh fada ó Vinny Gill é, ar ais chomh fada le Ross Coen. Ceann dainséarach tugtha uaidh agus anois tá seans ag Sligeach a dhul ar ionsaí. Beirt os comhair beirt taobh istigh má tá siad in ann an tseilbh a chur isteach sách sciobtha. Faighte ar ais ag Gaillimh ach an t-ádh leo agus í faighte anseo ag James Foley. Foley, ceann thar a chloigeann agus é sin éasca Killian Travers, Killian Trayers ansin go Ghaillimh agus Vinny Gill uair amháin eile agus botún láimhseála déanta ag Sligeach ansin a bhí seans acu dhul chun cinn. Agus imreoirí Shligigh ag suí siar arís. Deas ansin. Cosaíocht deas ag Eoin Morgan. Breathnaíonn seo chun cinn. Ceann isteach sa spás ar imeall an stua. Déanta go hálainn ag Curley. Curley ag iarraidh casadh ar an deasóg sin. Curley ag dul thimpeall ar fad. Caitheann sé amach fada le a chomhghleacaí agus í sin seolta thar an trasnán an bhfuil ag Seán Dunne as Bearna. Tá sí sin seolta. Sin scór álainn ar fad. An chéad scór faighte ag fear Bhearna, Seán Dunne. Déanta go deas aige ach an spás ar fad cruthaithe ag Curley dhó. Agus é déanta go deas agus sin scór ar ais ag Gaillimh, freagraí ar an scór sin a bhí ag Niland. Agus 7 cúilín anois idir na foirne. Henry, amach go lár na páirce. Trayers ag dul suas go Gaillimh le lámh amháin, faighte ag Sligeach an briseadh sin faighte. Anois Robert O'Kelly Lynch dul chun cinn. Tá sé díreach imithe tríd líne lár na Gaillimhe. Faighte anois ag Dylan Walsh. Dylan Walsh dul chun cinn. Dylan Walsh is tarraingthe siar. Bhuel tá feall déanta cinnte ag Jack Lonergan air agus cinneadh le déanamh ag an réiteoir anseo. An ndearna sé in aon turas é? Bhí Walsh ag dul chun cinn, cheapfainn nach raibh rud amháin ina chloigeann agus Jack Lonergan, bhí sé ag iarraidh bheith ag dul siar agus cheapfainn go bhfuil na himreoirí ar fad ag iarraidh fáil amach an mbeidh cárta ann, ní dóigh go mbeidh. Agus cuireann fear na Gaillimhe lámh ar dhroim an réiteora agus ní cárta buí ná cárta dubh atá ann. Agus bhuel, bhí sé ag dul i dtreo an chúil ach is dóigh go gcaithfear an aon turas a lua ach níl fhios a'm. Cinneadh an réiteora agus bhuel, níl sé chun é sin a athrú. Rud is tábhachtaí go Shligeach go bhfuil scór eile faighte ag Ronan Niland. Agus cic saor ach lucht leanta Shligigh, níl siad sásta leis an gceann sin. Agus nár b'fhéidir cárta dubh nó cárta de chineál eicínt a bhí spáinte go fhear na Gaillimhe. An bhearna laghdaithe arís go sé chúilín, ceann gearr tógtha ag Gilmore. Sin an chéad uair b'fhéidir le píosa an ceann gearr tógtha. Faighte ag Vinny Gill. Luas ag Gaillimh anseo. Trayers ag breathnú chun cinn. Isteach fad le fear Réalta Thuama. Shane McGlinchey. An cic pas ach an iomarca teanna leis an gceann sin agus preabann sí amach agus beidh cic amach anseo ag Sligeach. Diarmuid Henry chun an ceann seo a thógáil. 1-9 mar in aghaidh 1-6 mar sin agus, bhuel, cé tá caite ar an gclog má fheiceann sibh ansin 20, beagnach 26 nóiméad. Dá mbeadh Sligeach in ann b'fhéidir an bhearna sin a laghdú cúpla cúilín eile bheadh siad sásta Gaillimh a mhalairt. Déanta go hálainn ansin ag Cillian Trayers i lár na páirce ach caithfidh sé breathnú siar seachas an marc a thógáil agus siar thar cloigeann Ross Coen. Gaillimh compordach ar an liathróid go dtí seo. Seo seans ag fear Bóthar na Trá gach osclaíonn spás chomh fad. Níl duine ná deoraí amach roimhe seachas an réiteoir. Mark Mannion chun cinn déanta go hálainn sin tackle álainn ansin ag an t-ionadaí. Greamú álainn ag Aaron O'Hara déanta go hálainn aige agus cic saor is ann go Sligeach. Rudaí beaga anois ag tarlú go Sligeach agus b'fhéidir go bhfuil siad in ann cúilín eile a aimsiú. Sin cic pas iontach isteach sa spás. Anois tá seans ag an bhfuil chun cinn. Seo do James Foley. Casann sé thaobh amháin, casann sé cas taobh eile agus tugann sé sin seans go chosantóirí na Gaillimhe éalú siar. Faighte ag Eli Rooney. Anois bhfuil seans anseo le cluas na bróige, bhfuil sí sin cruinn? Ní dóigh liom go bhfuil. Agus an ceathrú ceann imithe amú ansin ar Shligeach. Agus cheapfainn go Daniel King a bhí faoi an t-am sin. Aaron O'Hara an t-am sin a bhí ann ach b'fhéidir gur cheart dó an pheil a oibriú isteach beagán níos gaire. Fear na Gaillimhe thíos gortaithe agus cheapfainn go b'é an lánchúlaí Tomás Farding as an Spidéal. Atá gortaithe, cheapfainn. Fear eile sa Spidéal atá i measc na n-ionadaí, Fionn O'Connor. Agus, bhuel, briseadh san imirt anseo. Sé go deimhin Tomás atá ann. Ceapaim gur rúitín, nó b'fhéidir ghlúin nasc éigin atá ag cur as dó. Agus, bhuel, ceapaim go bhfanfaidh sé b'fhéidir go leath ama go bhfeicfidh muid bhfuil sé in ann leanacht ar aghaidh. Bhfuil sé in ann leanacht ar aghaidh go dtí seo. Sin ceann amach go hálainn amach sa spás ansin ag Shane McGlinchey ach an chic amach tógtha go deas ag Kyle Gilmore. Caithfear moladh agus ardmholadh a thabhairt dhó. Anois faighte ag Costello. Costello chun cinn. Bhfuil Gaillimh in ann cúl eile a aimsiú anseo? Costello fós ag imeacht leis. An posta buailte aige. Tagann sé amach chomh fada le Charlie Cox. Charlie Cox blocáilte agus déanta go deas ansin ag cosantóirí Shligigh agus is seans acu éalú amach anseo. Faighte ag Dylan Walsh i lár na páirce. Amach fada le leathbhádóir Ryan Gillespie. Ryan Gillespie thar an leathbhealach, thar an líne 65 anseo i Stáid Naomh Iarlaith. Ní minic a úsáidtí staid peile seachas staid iomána ach cic saor faighte ansin ag Sligeach agus déanta go maith ag Sligeach agus cic saor acu idir an dá líne 65 agus 45. Ronan Niland leis an gcic saor seo a thógáil. Téann sé an taobh eile den pháirc, Aaron O'Hara, an t-ionadaí. Feiceann sé Tommy Ross ag tíocht go láidir agus le luas. Amach fad le Niland. Beidh Niland ag iarraidh éalú taobh istigh go bheagán. Casann sé. Is an deasach sin a úsáid. Faighte ag Dylan Walsh. Walsh. Breathnaíonn sé chun cinn agus feiceann sé go bhfuil leaids na Gaillimhe ag clúdú an spáis sin ar fad amach os comhair an stua. Sin fear anois atá down seo. Eli Rooney an-chiúin go dtí seo. Déanann sé dearmad ar liathróid. Chip beag isteach suas aige féin arís. Déanta go deas aige. Amach fad le Cian Carty. Carty déanta go hálainn. Anois tá seans ag Sligeach anseo. Seans acu ar chúl. Déanta go hálainn. Fós ag imeacht leis. Bhfuil cúilín aige? Tá cúilín agus b'fhéidir go raibh cic éirice aige ach tá cúilín faighte ag Eli Rooney an t-am sin agus bhí sé féin b'fhéidir ag iarraidh cic éirice ach cic ach scór atá ann agus bhfuil an bhearna sin laghdaithe go chúig chúilín anois agus tá Sligeach tíocht ar ais anseo. An chinnte go raibh sé, ceapaim go raibh 1, 5 gan aon scór ag tréimhse amháin. Gaillimh anois b'fhéidir gur cúilín amháin le aimsiú roimh leath ama. Amach go lár na páirce ag iarraidh McGlinchey a aimsiú arís ach an briseadh sin gnóite ag Sligeach uair amháin eile. Bhfuil siad in ann an bhearna a laghdú go cúpla cúilín eile roimh leath ama. Seo do Tom Bailey chur chun cinn. I bhfad níos láidre sa gcúpla nóiméad deireanach, níl aon dabht faoi Sligeach. Cian Carty, Carty ag Gillespie. Gillespie, botún déanta ag Gillespie agus é sin faighte ag Gaillimh. Tá fear Shligigh, ceapaim gur Dylan Walsh atá gortaithe i lár na páirce, ach bacach go maith. Rúitín, cheapfainn, ach ag imirt leis. Chaith siad Gaillimh atá seilbh na peile. Eoin Morgan, coisíocht deas, sleaschéim deas, déanta go maith aige, fós ag imeacht leis. An feall déanta, níl a deir an réiteoir. Tugann sé pas san áit atá fear gortaithe Shligigh. Tá leo ansin go bhfuil leo Éanna Monaghan aimsiú Éanna Monaghan agus bhuel feall déanta ar Éanna Monaghan cé gur éalaigh sé ón gcosantóir agus b'fhéidir go dtuigeann Éanna Monaghan gur seans níos éasca aige ón imirt seachas ón gcic saor. Ach seo cic tábhachtach anois go Ghaillimh agus cóir leighis teacht isteach go Dylan Walsh. Fear níor mhaith le Sligeach a chailleadh, fear atá thar a bheith cumasach láidir, go háirid ar fhrionsaí, cárta buí spáinní ansin go Shay O'Neill. Dian go maith b'fhéidir. Ach seo scór atá tábhachtach anois agus muid ag tarraingt ar a leathuair agus ag tarraingt ar leath ama. Éanna Monaghan. Chúig cinn aimsithe go dtí seo aige. San áit céanna b'fhéidir fuair sé an chéad scór, bhfuil sé ard an ceann sin. Níl an ceann sin buailte ró-ard ach tá sí sách ard le dhul thar an trasnán sin scór álainn agus cuma cén aois atá tú. Ní cic saor éasca a bhí ansin ach déanta go deas aige agus an bhearna sin méadaithe amach arís go sé chúilín. Faighte go bhfuil an ceann sin, tá sí sin róghearr agus í faighte anseo ag Stephen Curley. Ba bhreá le Gaillimh cúl, Curley fós ag imeacht. Taobh leis tá Daniel King ag brú air. Curley ard, bhfuil sí éalaithe ar dheis agus tá. Agus b'fhéidir an iomarca teanna leis an gceann sin. Rinne sé an rud ceart, ghearr sé trasna ar chosantóir Shligigh, Daniel King. Ní raibh King in ann tada a dhéanamh ach tháinig cúl báire Shligigh amach, Diarmuid Henry, chuir sé brú air, cinnte. Ach Stephen Curley, an luas, an dainséar a bhain leis agus tá fear Shligigh gortaithe, cheapfainn. Beidh nóiméad amháin d'am chúitimh gortaithe anseo againn. Ach a lán fear Shligigh atá gortaithe cinnte. Agus an t-ádh dearg, cúpla scór faighte ag Gaillimh ó na ciceanna amach sin. Ach cheapfainn go mbeidh lucht bainistíochta na Gaillimhe, Alan Glynn, fear Naomh Mícheál i gCathair na Gaillimhe, beidh sé sásta go maith má théann siad isteach sé chúilín chun cinn. 4, 12 le 0, 8 a bhí ann idir na foirne seo cúpla seachtain ó shin. Agus sin Tommy Ross as Sligeach atá gortaithe. Tommy ceart go leor. Cúl báire Shligigh, Diarmuid Henry, a dhul ag caint ansin le Ronan O'Hare agus sin an, b'fhéidir, an rud is mó go Sligeach ag leath ama agus bainisteoir na foirne David Caffrey, an cic amach b'fhéidir a shocrú. An ceann seo buailte amach fada ach tá leath ama sroichte againn agus Gaillimh, beidh siadsan sásta an cúl sin a fuair siad luath go maith sa gcluiche agus sárchúl a bhí ann ach freagra ag Sligeach Agus an áit a bhí Gaillimh 1, 5 gan aon scór chun cinn, an bhearna sin laghdaithe, thug siad síos chomh fada le chúig chúilín é ach ag leath ama, is iad Gaillimh atá chun cinn, 1, 10 le 1, 4. Sárchluiche peile, cluiche thar a bheith taitneamhach anseo i dTuaim na Gréine. Bíodh sibhse ar ais linn faoi cheann 10 nóiméad nó mar sin, beidh muid ar ais libh don dara leath ach go dtí sin, an scór leath ama, Gaillimh 1, 10, Sligeach 1, 4. Sin faighte agus ar an ionsaí. Seans anseo ag Gaillimh a dhul chun cinn. Tá sí faighte ag Jack Lonergan. Lonergan isteach fad le Costello. Costello íseal. Costello! Báite aige. Léide go chúl. Léide go críoch. Éanna Monaghan isteach Monaghan isteach fada le Stephen Curley. Curley as Anach Cuain. Í sin seolta. Tá an ceathrú pointe agus tá 1-4 faighte. Carty isteach fada le Niland. Anois tá Niland ag dul chun cinn. Feiceann sé Carty an dóir. Tugann sé pas láimhe. Bhfuil Carty in ann cúl a aimsiú anseo? Bhfuil sí imithe isteach? Tá sí imithe isteach sa gcúl. Sin freagra iontach ag Sligeach. Déanta go hálainn. Deir sé faoi na postaí ón líne ceathracha cúig teora ach briseadh sin i mbéal a chúil. Preabfaidh sí ar an eastró agus tá sí preabtha thar an trasnán. Ní dóigh go b'in a bhí i gceist aige. Curley a dhul thimpeall ar fad. Caitheann sé amach fada le a chomhghleacaí agus í sin seolta thar an trasnán. An bhfuil ag Seán Dunne as Bearna. Tá sí sin seolta. Sin scór álainn ar fad. An chéad scór. Fáilte ar ais mar sin go Staid Naomh Iarlaith i dTuaim agus an dá fhoireann ar ais ar an bpáirc anseo. Gaillimh, bhuel breathnaíonn sé, tá siadsan chun cinn le sé chúilín ag leath ama, 1-10 le 1-4. Ní fheicim aon athrú go dtí seo. Is dóigh go ndéanfaidh siad, má tá aon athrú, go mbeidh sé ar an ngléas méadaithe gutha ach Gaillimh, Ní bhreathnaíonn go bhfeicim aon athrú. Tá Éanna Monaghan tugtha amach ar an 40 slat má bhí sé réiteoir sásta agus bhuel tús maith Gaillimh bhfuil Sligeach in ann tús maith a chur leis an dara leath agus cé a fhios áit i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht. Faighte go hálainn anseo ag Shane McGlinchey. Treabhadh leis chun cinn, tá sé ar imeall an stua, tá sé 30 slat amach. Bhfuil seans anseo scór éasca, tá fear taobh leis, má thagann sé dhó an solo beag suas san aer faoi bhrú. Caite taobh amháin, ní coiscéim na todhchaí. Tá níos ar an réiteoir ar ais chomh fada le Monaghan. Monaghan thar an trasnán agus díreach mar a thosaigh muid an chéad leath. Gaillimh a chuir tús maith leis an dara leath agus Éanna Monaghan ón imirt an t-am seo agus é déanta go maith aige. Agus bhuel, sé McGlinchey dhul chun cinn. 1-11 le 1-4. Amach an taobh seo den pháirc an t-am seo. Preabann sí ó chloigeann le fear na Gaillimhe agus í faighte ag lántosach Shay O'Neill. Shay O'Neill díreach san áit atá leaids na Gaillimhe glaoite go deas ansin ag ag Vinny Gill. Faighte anois ag Ross Cohn. Taobh eile den pháirc anois tá fear na Gaillimhe agus iad a dhul chun cinn. Sin é Stephen Curley, tagtha amach Curley, pas láimhe amach os comhair Ross Cohn. Agus Gaillimh anois sásta seilbh na peile a choinneáil. Tríd na lámha faighte anseo ag Eoin Morgan. Morgan chun cinn, tá spás amach roimhe, feiceann sé Robert O'Kelly Lynch in aice leis agus í faighte ag Robert Kelly Lynch agus Sligeach anois nach bhfuil ar bhronsaí má tá siad in ann éalú go sciobtha tríd na lámha féin Sligeach an t-am seo arís. Faighte anois ag Rian O'Callaghan. Greamú láidir faighte ag O'Callaghan. Róláidir deir an réiteoir, cic saor a bheas ann. Agus bhuel tá deifir anois ar Shligeach, bhí siadsan b'fhéidir ag iarraidh an chéad scór a chlárú. Faighte ag Eli Rooney. Sin cic isteach álainn isteach sa spás ag James Foley. Ach cosaint mhaith déanta ag fear an Spidéil, Thomas, Tomás Farding ansin lena bhrú amach. Agus tugann sé sin am go le cosantóirí eile na Gaillimhe éalú siar. Tugtha faoi anseo ag Ronan Niland, bhfuil an ceann sin cruinn, tá sí sách ard ach níl sí sách cruinn ar chlé ag Joe Faughreal ach cosaint mhaith déanta ag lánchúlaí na Gaillimhe ar dtús ansin, Tomás Farding, mar bhí sé faoi bhrú agus bhuail sé síos fear Shligigh agus thug sé sin seans go leaids na Gaillimhe filleadh siar. Sin é Kyle Gilmore, cúl báire na Gaillimhe. Miotógaí bána, bróga bána, geansaí bán, stocaí bán. Ach déanta go maith aige le geansaí marún a fháil. Sin é Seán Dunne. Fuair sé cúilín ón imirt sa gcéad leath. Dunne, deabhal leis chun cinn, chomh fada leis an líne 4-5. Liathróid álainn trasna an pháirc ansin le Eoin Morgan a aimsiú. Morgan faoi bhrú ansin ag lántosach Shligigh, fear atá ar chárta buí. Agus an iomarca brú deir an réiteoir agus Shay O'Neill frustrachas ag brath b'fhéidir leis an gceann sin. Agus beidh seans úr anois ag Monaghan le cúilín eile a aimsiú. Ní dóigh aon cheann curtha amú aige go dtí seo. Agus bhuel tá 7 cinn faighte aige, 6 cinn sa gcéad leath. 7 cinn théis an chéad cheann sa dara leath. Bhfuil sé in ann 8 gcinn a aimsiú leis an dara ceann sa dara leath. As sin breathnú go hálainn agus í seolta thar an trasnán. Cic álainn eile aige agus chuile cheann atá tógtha ag Éanna Monaghan go dtí seo. Níor bhreathnaigh aon cheann go raibh siad aon rud seachas díreach thar an trasnán anseo. Agus an bhearna sin méadaithe amach arís ag Gaillimh. Anois a gcéad dhá chúilín anseo i Staid Naomh Iarlaith Dún. Amach go lár na páirce arís. Shane McGlinchey, preabann sí amach as a lámh ach isteach i lámha Mark Mannion. Agus Gaillimh in ann dhul ar an ionsaí arís. Jack Lonergan ag 12 amáireach atá siadsan agus é féin agus Cillian Trier ag tabhairt aghaidh ar Chontae Laoise agus foireann na Gaillimhe a fuair an ceann is fearr ar Chontae an Chláir an tseachtain seo caite. Siod é Shane McGlinchey ag imirt go maith. Teagmháil leis fós chun cinn. Sé ag imeacht le sé pas cliste isteach fad le Monaghan. Monaghan, dhá cheann ón imirt faighte aige. Déanta go deas aige sin liathróid agus léargas álainn déanta ansin aige faighte ag Curley, Curty, Curley amach fad le Seán Dunne, Seán Dunne, an dara cúilín a aimsiú, tá Dunne in ann an cúilín, dara cúilín a aimsiú ach sin scór foirne seachas aon rud eile agus an léargas a 'spáin Éanna Monaghan déanta go deas aige, pas láimhe sciobthaí faighte ag Seán Dunne agus fuair fear Bhearna an dara cúilín ón imirt, ceann sa gcéad leath, ceann sa dara leath agus ag imirt go maith ón ngeansaí uimhir 10. Gaillimh na Gaillimhe. An tríú cic amach tógtha ag Diarmuid Henry. 3 cinn amach an taobh seo. Uair eile faighte 3 cinn gnóthaithe ag Gaillimh. Faighte ag Gaillimh anois arís. Costello. Tríd na lámha. Faighte ag Mark Mannion. Mark Mannion ag treabhadh leis chun cinn. Déanta go maith ag Mannion. Tugann sé faoi na postaí ach an ceann sin ró-ard ag Mannion agus ar dheis agus ar fóraoil. Ach arís Gaillimh. Nuair atá siad in ann an chic amach sin, cic amach Shligigh a aimsiú, an-an-deacair ansin don chóras cosanta ag Sligeach filleadh siar agus sin atá Gaillimh ag fáil an t-ualach de na seansanna. An ceann sin tógtha amach agus é faighte ag Sligeach. Tommy Ross, pas láimhe. Isteach sa spás sin ceann deas agus an uillinn ceart ansin go Cian Carty ag rith ar aghaidh chun cinn. Carty casadh isteach. Bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú ar ais go Sligeach an chéad chúilín den dara leath. Tá! Sin cúilín álainn agus an difríocht nuair a bhí siad in ann a gcic amach féin a ghnóthachtáil go Sligeach. Bhuel, shocraigh sé sin go raibh spás acu agus cúilín aimsithe acu. Chúig nóiméad isteach sa dara leath. 3 cinn faighte ag Gaillimh sa dara leath, ceann amháin faighte ag Sligeach. Ach Sligeach fós faoi bhrú. Shamhlófá go mbeadh cúpla scór ag teastáil uathu i ndiaidh a chéile. Gilmore. Amach i dtreo an trasnáin, áit atá scáth an trasnáin ag teacht anuas agus seans anseo ag Sligeach. Anois tá seans ag bualadh chun cinn. Faighte anseo ag Carty. Carty bhí spás eile aige treabhadh leis chun cinn níos faide ach an ceann sin buailte thar an trasnán. 2 chúilín faighte ag Sligeach. 2 chúilín faighte ag Cian Carty i bpreab na súl. B'fhéidir go raibh leathsheans ar chúl aige ach déanta go deas aige agus sin 2 chúilín i ndiaidh a chéile anois ag Sligeach, rud atá ag teastáil uathu agus ag teastáil go géar. Tiocfaidh Gilmore, fear Seamróga Chartúir, tiocfaidh sé fada arís. Tiocfaidh sé gearr, Sligeach ag brú suas ar Ghaillimh an t-am seo. Amach go lár na páirce. Beirt as Sligeach ansin agus é gnóthaithe. Preabann sí amach as lámha Aaron O'Hara agus í faighte ar ais ag Gaillimh. O'Hara. Miotógaí air agus oíche breá ach preabann sí amach as a lámha agus cheapfá go mb'fhéidir gur cheart go mbeadh an liathróid sin aige agus tugann sé sin deis do Ghaillimh éalú amach as a leath féin ach siar a théann siad agus Eoin Morgan ag cur beagáinín brú ansin ar Killian Trayers agus anois tá sé ag Kyle Gilmore. Gilmore tar pas láimhe ag Sean Dunne. Dunne go déanamh go maith ansin ar Shay O'Neill. Luas ag Dunne. Faighte ag Gaillimh. Suas fad leis an líne 65 siar théann siad líne 45 arís. Mark Mannion as Bóthar na Trá. Trasna ag an bhfear nach raibh i bhfad as a chlub Bearna agus Bóthar na Trá Cnoc na Cathrach. Faighte arís ag fear Bhóthar na Trá Cnoc na Cathrach. Mark Mannion. Mannion isteach fad fear an Spidéil. Fear Chois Fharraige, déanta go hálainn ag Tomás Farding, éalú isteach ansin, déanta go deas, greamú láidir faighte ansin aige ó Tom Bailey. Agus greamú láidir go deimhin agus fear an Spidéil. Bhuel, d'airigh sé é sin agus cóir leighis ag teastáil uaidh. Agus an réiteoir ag caint le Tom Bailey as Sligeach, cheapfainn go bhfeicfidh muid cárta anseo. Agus bhuel, bhain sé sin go leor as fear an Spidéil. Agus cárta buí atá ann. Ach lánchúl na Gaillimhe a bhí gortaithe an tseachtain seo caite. Ach tá sé ina shuí thuas agus glugam uisce faighte aige. Tá ndóigh, beidh fear sa chlub féin ag caitheamh geansaí sinsir na Gaillimhe Dé Domhnaigh seo chugainn. Nuair a thabharfas Gaillimh aghaidh ar Ros Comáin. Agus tá lánchúl na Gaillimhe ceart go leor. Fear óg láidir agus a sodar leis ag cuartú seilbh na peile. Agus é sin faighte ag fear Bhóthar na Trá Cnoc na Cathrach. Mark Mannion mar sin. Dul trasna na páirce, Gaillimh ag tóigeáil go mall anseo. Shane McGlinchey. Preab sin suntasach go bhfuil preab difriúil aige le go leor imreoirí eile, cineál nós Shane Walsh. Ach bhuel, tá sé éifeachtach, sin an rud is tábhachtaí. Siad fear atá éifeachtach sin Éanna Monaghan isteach ag iarraidh an pas sin a chur fad le Colm Costello. Costello anois leis an deasóg, Costello cruinn, Costello thar an trasnán. Bhí sé ciúin ar feadh tréimhse, Colm Costello, fear dad slat, fuair sé an cúl sa gcéad leath. Tá cúilín eile faighte anseo aige agus bhuel tá sé in ann an t-aicsean a dhéanamh, ní fhaigheann sé seilbh na peile in áit ar bith gar don chúl agus cic amach tógtha ag Sligeach go sciobtha Diarmuid Henry, b'fhéidir go b'in an modh is fearr dhóibh, faighte ag Robert O'Kelly. Lynch anseo. Tarraingthe siar ansin ag Eoin Morgan. Scaoileann an réiteoir cead dóibh an ceann sciobtha a thógáil. B'fhéidir go b'in is fearr dhóibh agus luas a chur isteach ann. Déanta go deas an pas díreach taobh thiar dhóibh ach í faighte ag Cian Carty ansin. Carty an ceann eile a aimsiú. Níl ar dheis a thagann an ceann sin. Bhí sé ag iarraidh a tríú cúilín as a chéile a fháil dhó féin. Ach an ceann sin imithe ar dheis agus ar fóraoil agus ní féidir le Sligeach na seansanna sin a chur amú. 1-14 le 1-6. Maigh Eo ag fanacht leis an dá fhoireann seo i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht a bheas ar bun seachtain ó Dé Luain, 6ú lá. An ionsaí ar banc ach sé sin faighte ansin ag Jack Lonergan. Sin fear a bheas ag súil a bheith graitheach sna seachtainí amach romhainn. Faighte ag fear eile a bheas graitheach, sin é Cillian Trayers, an bheirt acu as Baile Átha na Gaillimhe. Stop sé, thóg sé an sólach, tugann sé pas láimhe fada le Éanna Monaghan. Monaghan faoi bhrú. Ní dóigh liom gur pas láimhe a bhí ansin ach leanann an réiteoir. Shane Corcoran sásta gurbh ea. Faighte anseo ag fear an Spidéil Thomas Farthing. Dul chun cinn, déanta go maith. Bhfuil seans aige an liathróid a fháil ar ais. Í faighte ar ais aige. Tugann sé pas cliste fada le Charlie Cox. Cox fós chun cinn. Feall déanta ar Cox. Ní baineann Cox íseal í agus í báite go cáinneán na heangaí ag Charlie Cox. Fuair sé an pas láimhe ó fear eile as Conamara, Tomás Farthing, isteach fada le Cox agus bháigh seisean go cáinneán na heangaí agus sin an dara cúl faighte ag Gaillimh agus tá Gaillimh théis an bhearna sin a mhéadú anois go 2-14 le 1-6. Agus b'fhéidir go b'in an scór cinniúnach a bheadh sa gcluiche seo. Ionadaí ag teacht isteach do Shligeach, Conor Flynn, ag teacht isteach in áit Shay O'Neill. Agus lántosach Shligigh bhí ar chárta buí eisean théis pháirc imeartha a fhágáil. Ach an cúl a bhí ag teastáil ó Shligeach faighte ag Gaillimh. Agus anois brú damanta ar Shligeach. Cheithre chúl a scóráil Gaillimh i gcoinne Shligigh ag tús na sraithe seo. Tá 2 chúl aimsithe go dtí seo. Seo amach go lár na páirce, déanta go maith ag an bheirt lár páirce agus sin coimhlint ghéar i lár na páirce ach í faighte ar ais ag Gaillimh agus faighte ag Costello. Costello, pas cliste trasna, faighte anseo ag Mark Mannion. Gaillimh ag iarraidh dul chun cinn, faighte ag Stephen Curley. Curley fós ag imeacht leis, pas láimhe thar an trasnán, buailte, posta buailte aige agus preabann sí amach chomh fada le Ronan O'Hare agus an t-ádh dearg le Sligeach arís nach raibh cúl nó b'fhéidir leathsheans ar chúl eile. Ronan O'Hare a dhul ar chos in airde. Caithfidh Sligeach anois dhul in ionsaí agus leanacht ar aghaidh. O'Hare fós ag imeacht leis, líne 65, fanacht taobh leis, feiceann sé geansaí dubh agus sin é Ryan Gillespie, Gillespie ach moill anois ar an gceann seo, faighte ag Eli Rooney, Eli Rooney ach imithe ar dheis agus ar fóraoil agus 2 sheans as a chéile anois curtha amú ag Sligeach agus sin na seansanna, bhuel, tarraingíonn sé an t-aer as an fhoireann ar fad leis na seansanna sin imithe amú agus imithe ar fóraoil i gcomparáid le Gaillimh théis cúl a aimsiú agus i gcomparáid le Gaillimh deacrachtaí ag Sligeach na ciceanna amach a fháil ach an ceann sin éasca faighte ag Mark Mannion. Mannion isteach fad le Dunne. Casann Dunne timpeall. Déanta go deas aige. Seán Dunne fós chun cinn. Casann sé ar ais. Déanta go deas aige fad le Colm Costello. Costello chun cinn. Seans eile ag Gaillimh anseo. Isteach fad le Éanna Monaghan. Monaghan íseal. Monaghan cúl! Lántosach do Gaillimh. Bhí sé sin tuillte aige. Tá sé théis tríú cúl a fháil do Ghaillimh. Fuair sé an pas láimhe ó Colm Costello agus Éanna Monaghan. Tá sé in ann na cúilíní a aimsiú ach tá sé in ann an cúl a aimsiú. Íseal, crua, an tríú cúl faighte ag Gaillimh agus cheapfainn go mb'in sin mar chomórtas anseo i Stáid Naomh Iarlaith i dTuaim. Agus cheapfá go mbeidh Gaillimh ag tabhairt aghaidh ar Mhaigh Eo sa gcluiche ceannais faoi cheann 9 lá nó mar sin mar tá an cúl, tríú cúl faighte ag Gaillimh agus an mhisneach anois agus an muinín ag titim ó leaids Shligigh, dar ndóigh na seaimpíní. Gaillimh ag dul ar ais sa gcluiche ceannais don chéad uair ó 2019. Faighte anseo fós dul chun cinn, faighte ag Mannion. Mannion, isteach fada Dunne. Dunne ag iarraidh tríú cúilín a aimsiú, an ceann sin ard, tá sí sin ag casadh ach ní bheidh sí sách fada, cheapfainn, agus cúl báire Shligigh, Diarmuid Henry, sásta leis an gceann sin a choinneáil. Faighte ag Daniel King anois. Pas, click pass isteach fada le Eli Rooney. Ach tá Rooney i bhfad i bhfad ó chúl na Gaillimhe. Agus siod é Rian O'Callaghan. O'Callaghan fada léite ansin ag cosantóir sna mná na Gaillimhe ach faighte ag Robert O'Kelly Lynch. Beirt ag dul síos, beirt uimhir a sé ag dul síos ar an liathróid agus cic saor a bheas ann do fhear Shligigh. Iontas na n-iontas a deir Cillian Trayers. Cheap seisean go raibh sé ag dul síos ar an liathróid ach cic saor ar imeall an stua a bheas anseo. Ionadaí eile, uimhir a 23, Gavin Lynch, isteach in áit Dylan Walsh. Dylan Walsh a bhí thar cionn sna cluichí le roinnt seachtainí. Ach bhuel, bhí gortú cneas ó. Roimh deireadh an chéad leath agus b'fhéidir go b'iad rud a bhí fós ag cur as. Seo Ronan Niland. 3 chúilín faighte aige sa gcéad leath, gan aon scór sa dara leath. Ach é sin ceartaithe aige. Agus bhuel, freagra de chineál eicínt ag Sligeach. Agus muid tarraingt ar leath, leath bealaigh tríd an dara leath. Cúpla ionadaí fáil faoi réir do Ghaillimh. An ceann seo tógtha ag Adam Colleran. As na Creaga Maigh Locha. Fear Bhóthar na Trá ag fanacht leis. Go leor seilbh na peile faighte ag Mark Mannion. Aon uair a bhí Gaillimh go maith, tréimhsí láidre a bhí acu, bhí Mark Mannion lárnach a dhul chun cinn déanta go deas aige. Fós ag imeacht leis, pas láimhe. Jack Lonergan, leas-chaptaen na foirne, comhchaptaen na foirne. Seán Dunne, an ghrian ag cur as go fear Bhearnach. Sásta an tseilbh a fháil. Fanacht le duine éicint rothar aonair a dhéanamh dhó. Faighte ag Monaghan. Monaghan faoi bhrú ag an t-ionadaí. Monaghan casadh ar an gciotóg ach an ceann sin thuas san aer agus bhí sé faoi bhrú an t-am sin agus ar chlé agus ar fóraoil. Cuma anois, cheapfainn. Neart aimsithe go dtí seo aige. 1 8. Faighte ag lántosaí na Gaillimhe, fear Bhaile Chorr na Gaillimhe go dtí seo. Amach go lár na páirce leis an gceann seo mar sin, ceann gearr go hiondúil ach faighte ag Sligeach. Anois tá seans ag Robert O'Kelly a dhul chun cinn. Caithfidh sé an chéad greamú bhriseadh briste aige agus feiceann sé fear taobh leis sin Cian Carty. Caithfidh sé a dhul chun cinn. Bhfuil sé in ann cúl a aimsiú anseo? Tá James Foley taobh istigh. Foley, bhfuil sé in ann chur faoi chúl? Caithfidh sé taobh istigh. Foley, sábháil maith déanta ag an gcúl báire faoi dheireadh. Baineadh an stang agus baineadh an cumhacht den pheil ach déanta go maith ag Kyle Gilmore an pheil faighte ar ais anseo ag James Foley. Amach fad le Cian Carty. Ar a laghad caithfidh Sligeach scór a aimsiú ón ionsaí seo ach ní éireoidh leo má thugann siad uathu seilbh na peile. Tríd an tacar ansin ag Aaron O'Hara. Bhuel, cluiche mór sacair ar bun i nGaillimh anseo agus dar ndóigh stair iontach sacair ag Rógairí Shligigh. King. Niland. Fear an dart slachtach seo. Slogtha suas ag leaids na Gaillimhe. Déanta go deas aige féin agus Tommy Ross. Anois an seans ann. Niland ag fanacht le Ross a dhul chun cinn arís. Anois tá seans aige a dhul chun cinn. D'iarr sé faoi chúilín teora. Sin buailte go hard. Sin scór álainn ansin ag Tommy Ross. Déanta go deas aige. Agus cúilín eile aimsithe ag Sligeach. Ach an bhearna sin fós an-an-mhór sa gcluiche seo. Ach sin scór deas. Agus 16 nóiméad caite anseo sa dara leath. 3 14 le 1 8. Déanta go hálainn ansin, sin cic amach álainn ag Kyle Gilmore. Faighte ag Dunne, Dunne tagtha isteach sa gcluiche seo go mór mór sa dara leath. Déanta go deas ag Eoin Morgan. Titeann sé ar líne ceathracha 5. Faoi bhrú, faighte ar ais arís ag Dunne. Seán Treabh leis, de réitear gur chaith sé an liathróid, cheapfainn. Agus cic saor a bheas ann go Sligeach. Agus bhuel, go leor talúna slogtha anseo ag eh, Seán Dunne. Seo seans ag Eli Rooney, ceann dainséarach fada, ach eh, beidh Thomas Farding sásta é sin a scaoileadh leis, cheapfainn. Bhfuil sé ag iarraidh scaoileadh leis thar an líne, déanta go deas ag Farding agus Thomas. Fear an Spidéil teacht amach leis go cliste, go stuama agus Gaillimh seilbh na peile ar ais ag an gcúl báire anseo Kyle Gilmore. An-tógtha le Gilmore go dtí seo. Ciceanna amach maithe agus sásta an pheil a choinneáil agus í tugtha aige go Ross Coen. Déanta go deas ar Ross Coen. D'athraigh sé uillinn deas ansin agus d'fhág sé fear Shligigh taobh thiar dhó. Cillian Trayers. Cinnte go mbeidh Fergal Healy agus lucht bainistíochta iomána b'fhéidir ag breathnú ar an gcluiche seo agus an scór agus beidh siad sásta go maith. Agus b'fhéidir sé deis do na himreoirí gan an 60 nóiméad ar fad. Tá siad fós mór i bpáirc go dtí seo. Ach Gaillimh cheapfá ar a sáimhín só. Faighte anois ag Aaron O'Hara, fear Tourlestrane. Tríd an lámh a théann Sligeach, faighte ar ais ag O'Hara, má éiríonn leis í seo a phiocadh suas ar líne 65, tá sí sin pioctha suas aige. Fanacht le Daniel King, treabhadh leis chun cinn. Luas seo níos fearr, King, bhfuil sí sách fada, sin scór álainn ag Daniel King agus iontach go deas aige, 3 chúilín as cosa i dtaca, faighte anois ag Sligeach. Agus péire acu sin ón imirt ó na cosantóirí. Agus díreach mar a bhí mé a rá go mbeadh seans b'fhéidir ag lucht bainistíochta na Gaillimhe scíth a thabhairt do Chillian Trayers agus é sin déanta aige. Agus Cillian Trayers an pháirc a fhágáil. Agus bhuel, beidh seisean ag fáil faoi réir anois le aghaidh a thabhairt ar Laois amáireach i gcomórtas iomána na hÉireann. Ceann sin fada tógtha. Preabfaidh sé sin rófhada agus preabfaidh sí agus imithe thar an líne cúil. Gan aon rogha dháiríre ag Sligeach a dhul fada anseo ach nuair atá tú á mbualadh róláidir, tá sí ag preabadh amach. Sé fear Mhaigh Cuilinn, Pádraig Mac Niallais, a tháinig isteach ansin in áit Cillian Trayers. Mar sin, fear eile as Gaeltacht Chonamara ag teacht isteach. Agus ionadaí eile isteach isteach anseo do Ghaillimh, uimhir 21, fear eile as an nGaeltacht, Fionn O'Connor, ag teacht isteach in áit uimhir 15, Charlie Cox. An t-aicsean déanta ag Cox agus an cúl sin dháiríre a chuir deireadh leis an gcluiche seo mar chomórtas. Mar sin beirt as an Spidéal ar pháirc na himeartha faoi láthair. Cic amach tógtha ag fear taobh eile den chontae, Seán Mac an Chartúin. Botún déanta, botún láimhseála déanta ag Gaillimh. Anois tá seans b'fhéidir ag an t-ionadaí anseo, Gavin Lynch, ach ní éiríonn le Lynch í sin a fháil agus Gilmore, bhuel, cheartaigh sé an botún sin. Gaillimh anois, coinneáil seilbh na peile go deas. Treabhadh leo. Inneall iontach ag Jack Lonergan anseo. Sin go deas aici. Breathnú chun cinn an t-am ar fad. Beagnach 10 nóiméad fágtha anseo i Staid Naomh Iarlaith an Dúin. Dunne. Seilbh na peile faighte aige arís. Siar chomh fada anois le fear Mhaigh Cuilinn, Pádraig Mac Niallais. Pádraig, cic isteach sa spás déanta go deas aige fad le Stephen Curley. Curley, Daniel King ag iarraidh aire a thabhairt ach an iomarca spás eatarthu. Coen. Seans eile Gaillimh tríd na lámha. Siad in ann cúilín a aimsiú anseo. Ach sí seo go deas ach cheapfainn go bhfuil sí sin rólag agus tá imithe ar dheis agus ar fóraoil. Agus ionadaí eile ag teacht isteach anseo ag na Gaillimhe. Sligeach ar dtús. Uimhir 22 Aaron Mullen ag teacht isteach in áit Tom Bailey. Agus bhfuil ionadaí ag teacht isteach go tiubh agus is féin agus ceann de na rudaí faoin córas seo atá i gCúige Chonnacht le roinnt blianta, neart cluichí ag na himreoirí sin agus mar a bhí ag súil le Jack Lonergan, fear eile, an dara fear a bhéas ag imirt amárach, eisean ag fágáil páirc na himeartha agus sé James Somerville as Cumann Naomh Mícheál, an cumann céanna leis an mbainisteoir Alan Glynn a bhéas ag fágáil páirc na himeartha. Tá mé cinnte go mbeidh Alan sásta théis an cailliúint sin i gcoinne Mhaigh Eo. Mé cinnte go díomá orthu théis an taispeántas sin. Ach bhuel, beidh seans acu eisean a chur ina cheart faoi cheann 9 lá nó mar sin, 10 lá. Áit a dtabharfaidh siad aghaidh ar Mhaigh Eo i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht. Dar ndóigh, Sligeach agus Ros Comáin a thug aghaidh ar a chéile i gcluiche ceannais na bliana seo caite. Ach Gaillimh ag breathnú róláidir anseo agus 3 14 in aghaidh 1 9 acu ar chlár an scóir. Seo Shane McGlinchey, an-tógtha leis an bhfear seo. Déanamh go maith i lár na páirce ach é sin caillte aige agus í faighte ar ais ag Eli Rooney. Rooney ach preabann sí sin agus preabfaidh sí isteach fada le Mannion ach í caillte ag Mannion. Anois tá seans ag Sligeach. Caithfidh siad scór, caithfidh siad cúl a aimsiú anseo. Gavin Lynch dul chun cinn. Taobh leis tá Tommy Ross. Tommy Ross, feiceann sé fear taobh istigh dhó ach ní thugann sé an pas dhó agus Cosaint mhaith déanta ag Gaillimh ansin agus Tommy Ross théis cúilín eile a aimsiú ach bhí seans ar chúl ansin. Ach lámh curtha ag cosantóir na Gaillimhe leis sin. Agus an bhearna sin laghdú go bheagán. 3 14 le 1 10. Déanta go maith ansin, spás greamú maith déanta ag fear Shligigh sin Aaron O'Hara. Díreach nuair a bhí Éanna Monaghan ag iarraidh liathróid a thabhairt leis ach líne briste ansin aige agus botún déanta aige. Agus é maor taobh líne ag rá leis gur chuir sé a chois thar an líne mar sin cic saor a bheas ann go Shligeach agus ceapaim go bhfuil an ceart ag maor taobh líne. Ní minic a fheictear é, tharla sé go minic nuair a tugadh isteach an riail ar dtús. Agus an réiteoir an pheil a chur isteach. Agus b'fhéidir go mbeadh seans eile ag Sligeach. Ceithre cinn as cosa i dtaca faighte acu. Théis na cúil sin a bhí ag Gaillimh, í faighte ag Éanna Monaghan an t-am seo agus a dhul síos go cróga agus cic saor go Gaillimh agus é faighte ag Mark Mannion. Mark Mannion, breathnaíonn sé siar, feiceann sé fear as geansaí marún leis féin. Taobh sé tá fear eile le geansaí marún air, leis féin, Seán Dunne, Seán Dunne, ciumhais na bróige. Sin liathróid álainn isteach sa spás le ciumhais na bróige. Faighte anseo ag Fionn O'Connor. Éalaíonn Fionn go deas. Tá riail na buntáiste faighte ag Fionn agus an cic saor gnóthaithe ag Fionn O'Connor. Agus cic saor a bheas ann agus ceapaim go dtógfaidh Éanna Monaghan an ceann seo. 1-8 faighte go dtí seo aige agus seans anseo aige b'fhéidir 1-9 a chlárú dhó féin. Réiteoir ag caint le cosantóir Shligigh. Ceapaim go bhfeicfidh muid cárta buí b'fhéidir go Ronan O'Hare. Agus feicfidh go deimhin, Cárta buí. Sligeach, dar ndóigh, na seaimpíní reatha. An t-éacht bainte amach acu chomh maith i gcraobh faoi scór na bliana, ach ní bhainfidh siad amach an t-éacht cheapfainn i mbliana. Gaillimh ag teacht isteach, ionadaí eile, Seán Dunne ag fágáil páirc na himeartha agus uimhir 22 as Cumann Anach Cuain, Eolan Kelly. Seán Dunne thar cionn sa dara leath anseo, fuair sé scór b'fhéidir, scór deireanach, an dara scór deireanach do Ghaillimh sa gcéad leath agus as sin ceapaim go bhfuair sé muinín mar bhí sé thar barr ar fad sa dara leath, go háirithe ag tús sa dara leath. Seo é Éanna Monaghan a bhí thar cionn gan tréimhse, gan chluiche, fuair sé an chéad scór. Dhó féin théis 2 nóiméad go leith. An ghrian ag cur as dó go bheagán. Agus lámh deasóg ansin ardaithe aige. Buailte aige. Buailte go hálainn aige. Ní raibh sé ceann amú go fóill agus níl an ceann sin imithe amú ach an oiread air. Agus 1-9 faighte anois aige. Agus bhuel, t-atmaisféar a bhí slua deas bailithe isteach anseo go Staid Naomh Iarlaith i dTuaim. Ach cheapfainn go mbeidh tuilleadh b'fhéidir nuair a bheas Gaillimh ag tabhairt aghaidh ar Mhaigh Eo faoi cheann 9 lá nó mar sin i gcluiche ceannais. Faighte ag Sligeach, ba bhreá leo cúpla cúl a aimsiú. Ní bheadh a fhios agat céard a tharlódh dá bhfaigheadh siad ceann. Robert O'Kelly anois ag dul chun cinn. Pas láimhe na hionadaí ag teacht isteach anseo sa scór anseo acu bhfuil an ceann sin ar dheis agus ar fóraoil agus lagéarach bhí seans ansin ag Gavin Lynch an ceann sin a chur thairis an trasnán agus bhuel, cheithre cinn curtha amú ag Sligeach sa dara leath agus cheithre cinn acu seansanna scóra i taobh na láimhe deise agus bhuel, lántosaí na Gaillimhe Éanna Monaghan fágáil páirc na himeartha. T-aicsean déanta aige uimhir a 23 tá teacht isteach sin Luke Carr as Cill Ainnín ach Éanna Monaghan thar cionn ar fad 1-9 aimsithe aige agus cluiche iontach faighte imrithe aige ag fear Bhaile Chláir na Gaillimhe. Cic amach álainn ansin ag Kyle Gilmore, déanta go deas aige, tugann sé spás anseo chomh fada le Luke Carr díreach tagtha isteach ar an bpáirc. Agus tá mé mar níos luaithe Kyle Gilmore. Ciceanna amach. Thar cionn ar fad. Aaron O'Hara. Coinneáil sé na peile ansin go Sligeach agus anois tá seans acu dhul chun cinn. Siad Ronan Niland. Déanta go maith ag Ronan Niland sa gcluiche ach deacair orthu na seansanna a aimsiú. ón imirt. Taobh eile den pháirc anois feiceann sé geansaí dubh agus sin é Rian O'Callaghan, O'Callaghan pas láimhe. Faighte ar ais ag Cian Carty, fuair sé cúpla cúilín deas sa dara leath, caithfidh sé dhul siar. Ronan O'Hare. Ag iarraidh pas a chur isteach ach déanta go maith ag Tomás Farding an chéad uair ach í faighte ag James Foley an dara huair. Foley, casadh, Farding ag iarraidh súil a choinneáil agus bhuel Foley drochphas ansin agus déanta go maith ag fear na Gaillimhe brú a chur orthu agus ag déanamh an lae is cic taobh líne a bheas ann go Sligeach. Agus arís, an áit a bhí siad ag breathnú láidir agus seans scórála, seans ag Gaillimh anois filleadh siar. Seo Aaron O'Hara. Fágfaidh sé, b'fhéidir go gcuirfeadh siad i dtreo na cearnóige an ceann seo. Seo Ronan Niland, fear Naomh Muire. Coinneáil súil ar líne an t-am seo. Deir sé, b'fhéidir, ceann a thabhairt faoi na postaí go bhfeicfeadh sé, dtitfeadh sé ar imeall na cearnóige. Ní thiocfaidh, tiocfaidh sé gearr, cuimhnigh sé air. Amach chomh fada le Ryan Gillespie. Gillespie, arís, preabann sé amach as lámha leaid Shligigh, Tommy Ross. Ross, chun cinn, triúr de leaids na Gaillimhe thimpeall air. Faighte anseo ag Niland. Tá ar Niland an ceann sin a aimsiú. Ciumhais na bróige suas san aer féin sé. B'fhéidir go n-oibreodh sé amach dhób. Déanta go maith ansin ag ionadaí na Gaillimhe agus sin é Pádraig Mac Niallais as Maigh Cuilinn. Tugann sé pas láimhe chomh fada le Luke Carr. Carr, caithfidh sé casadh siar. Ach an rud is tábhachtaí do Ghaillimh go bhfuil seilbh na peile agus é faighte ag Adam Colleran. Tomás Farding faoi bhrú. Farding láidir. Agus ar Ross Coen tite amach, preabann sé agus í faighte ar ais ag Sligeach an t-am seo. Farding é féin arís brú amach go cróga agus Tomás Farding brú amach, cic saor gnóthaithe aige. Agus Tomás Farding, bhuel, an chaoi a n-imríonn sé a chuid peile, tá sé cróga ach tugann sé cúpla greamú láidir chomh maith. Agus cic saor a bheas ann. Agus an t-am dhá mheilt anseo i dTuaim na Gréine agus an ghrian go hálainn. Thart ar 90 soicind nó thart air fágtha. Agus bhuel, níl aon dabht faoi go mbeidh Gaillimh sa gcluiche ceannais 3-15 le 1-10. Agus roinnt de lucht leanta Shligigh ag fáil faoi réir le mórmholadh. Níl siad i bhfad as agus iad ar bharr Shligigh anseo i dTuaim. Cic saor tógtha, faighte ag Shane McGlinchey. Déanta go deas aige anois chomh fada le James Somerville. Somerville a dhul chun cinn. Líne 45. Isteach ní an pas láimhe is fearr faighte ag Luke Carr. Siar chomh fada le Colm Costello. Costello déanta go deas. Ní thugann sé an pheil uaidh mórán Costello ag Coen. Coen ag fear atá ag imirt ar an gcliathán eile, Mark Mannion. Mannion, dummy beag deas ag Mannion. Caithfidh gur cúpla scór eile b'fhéidir a aimsiú. James Somerville agus ag coinneáil seilbh na peile Mannion. Breathnaíonn sé chun cinn. I gcónaí tá rogha aige, i gcónaí tá am aige. Comhartha mhaith d'imreoir ar bith, Ross Coen. Agus Gaillimh, bhuel, coinneáil seilbh na peile ach gan mórán brú orthu anseo agus Colm Costello, feiceann sé leis féin ar fad agus spás ar fad ag Pádraig Mac Niallais Mac Cuilinn. Pádraig. Gaillimh. Coinneáil seilbh na peile anois, an t-am dhá mheilt agus gan iad ag iarraidh aon bhotún a dhéanamh. Beidh cheithre nóiméad d'am cúitimh gortaithe againn. Dar ndóigh an gortú sin a bhain go Tomás Farding. Siod é an leathbhádóir ó Spidéal, Finn O'Connor ach ceann sin róghearr agus é slogtha ansin isteach i lámha Diarmuid Henry agus an luas a bhí sa gcluiche sa gcéad leath tite. Ach déanta go maith ag tosaí na Gaillimhe ansin an pheil a fháil ar ais ach róláidir an t-am sin. Agus cic saor a bheas ann go Sligeach. Caithfidh siad a dhul siar. Cúl báire leis féin, Diarmuid Henry. D'iarr sé leis seilbh na peile. Tabharfaidh sé cic álainn trasna an taobh seo den pháirc. Preabfaidh sí sin go deas go fear Shligigh. Mbeidh sé in ann í a choinneáil istigh? Beidh. Agus an ghrian ag dul faoi. Siod é Ronan Niland, leaids na Gaillimhe, suí siar, gan iad ag iarraidh aon chúl eile a ghéilleadh. Ryan Gillespie, chaill siad Dylan Walsh, baineadh amach é sa dara leath seo, an gortú sin b'fhéidir ag cur as dó. Go leor cluichí imrithe ag na himreoirí seo, déanta go deas ag Niland. Fear leis féin. Faighte ag Aaron O'Hara, an chéad ionadaí a tháinig isteach go Sligeach, Niland. Casfaidh sé, ag iarraidh casadh. Tá leis b'fhéidir nuair a thóg sé cúpla céim. Eli Rooney. Isteach ag Ryan Gillespie. Cosaint mhaith déanta ag Gaillimh. Á mbrú amach, á mbrú amach. Foley. Agus na, na imreoirí dainséarach ar fad ag Sligeach. Tá siad amuigh anseo ina líne 4 5. Agus Ryan Gillespie caithfidh sé dul taobh eile den pháirc. Déanta go deas aige. Fanacht le himreoir, sin é Tommy Ross. Ross go hard lena chiodóg, sin scór deas, má tá sí faighte ag Ross, déanta go hálainn aige, sin scór álainn ar fad ag Tommy Ross agus bhuel sin 3 chinn sa dara leath ag Tommy Ross le bheith féaráilte go fear Thoraí. Déanta go deas aige, sin an ceann is fearr. Agus, bhuel, ceann eile ar chlár an scóir, Sligeach 1, 11 ach 3, 15 atá ag Gaillimh, 4, 12 le 0, 8 a bhí ann cúpla seachtain ó shin. Agus cé go bhfuil go leor cluichí imrithe idir sin agus seo, níl mórán feabhas tagtha ar chlár an scóir go Sligeach. Seans acu beagáinín feabhais a chur ar chlár an scóir anseo agus an t-ionadaí dhá sheoladh thar an trasnán. Déanta go deas ag Gavin Lynch agus é sin a chéad scór. Agus 2 nóiméad fágtha agus an bhearna laghdaithe go 9 gcúilín ach díreach roimh leath ama ansin nuair a bhí siad in ann b'fhéidir a laghdú go chúig chúilín, cheithre chúilín, trí chúilín, níor éirigh leo. Siad Gaillimh a fuair cúilín deireanach den chéad leath agus ansin an chéad chúilín den dara leath agus nuair a tháinig an dara cúl bhí sé thart mar chomórtas amach go lár na páirce a théann sé. Suas san aer a théann siad, faighte arís ag Sligeach. Géarghá chun cinn, caithfidh siad b'fhéidir cúl a aimsiú anseo. Ryan Gillespie. Tarraingthe siar ag Ross Coen, Gillespie fós ag imeacht, Gillespie ard agus í sin sábháilte go deas ag Kyle Gilmore agus imithe thairis an trasnán deir na maoir. Déanta go maith ag Ryan Gillespie. Thug sé faoi, cé nach dtiúrfadh. Agus cúilín eile aimsithe sin, 3 chúilín faighte ag Sligeach cosa i dtaca. 7 gcúilín faighte acu le 15 nóiméad ach an cúilín fánach sin ag Éanna Monaghan faighte ag Gaillimh ach arís jab déanta ag leaids na Gaillimhe déanta go deas agus anois tá seans acu clár an scóir a chur ag imeacht arís. Eoin Morgan Morgan tar éis chuile nóiméad imeartha fear taobh istigh dhó eisean ag Luke Carr Luke Carr taobh istigh fad le Costello sin an cúl eile a aimsiú blocáil iontach déanta ag Daniel King ansin go Sligeach agus bhí Costello bhí sé ag cuimhneamh ar chúl cén fáth nach mbeadh agus an seans sin aige Ach Sligeach á chosaint go maith. Gillespie. Fear na Gaillimhe Ross Coen ag suí siar sa bpoll ansin. Liathróid chomh fada le Gavin Lynch. Ach tá sin léite go deas ag Vinny Gill. Athair a d'imir le Maigh Eo, deartháir atá ag imirt le Gaillimh. Dar ndóigh, ón gclub is cóiriúla i gContae na Gaillimhe, dar ndóigh, le roinnt blianta, Cora Finne. Fear atá sa scoil i gColáiste Naomh Iarlaith anseo i dTuaim. Réiteoir ag caint le fear Shligigh agus cárta buí faighte ansin aige ach ní dóigh go gcuirfidh sé sin isteach air agus sin é an réiteoir ag rá go bhfuil an nóin caite agus an nóin imrithe agus an t-aicsean déanta ag Gaillimh 3 15 le 1 13. Beidh Gaillimh ar ais sa gcluiche ceannais i gCúige Chonnacht den chéad uair ó 2019. Sin faighte agus ar an ionsaí, seans anseo ag Gaillimh a dhul chun cinn. Tá sí faighte ag Jack Lonergan. Lonergan isteach fad le Costello. Costello íseal. Costello! Báite aige. Léide go chúl, léide go críoch. Éanna Monaghan isteach Monaghan isteach fada le Stephen Curley. Curley as Anach Cooney. Sin seolta. Tá an ceathrú pointe agus tá 1 4 faighte. Carty isteach fada le Niland. Anois tá Niland ag dul chun cinn. Feiceann sé Carty an dóir. Tugann sé pas láimhe. Carty an cúl aimsithe anseo. Bhfuil sé imithe isteach? Tá sé imithe isteach sa gcúl. Sin freagra iontach ag Sligeach. Déanta go hálainn.